Enw fi di Sarah, a dwi wedi bod yn rhan o fyddar ers i fod yn tua 4 oed. Pan oedd hi'n tua 6 oed, gath hi gromit i trio helpu cliw hi, ond pan ddaru nhw ddisgyn allan, roedd rhaid iddi cael hearing aids pan oedd hi'n 9 oed. Doedd y hearing aids ddim yn digon effeithiol, felly pan oedd hi'n 11 oed, roedd rhaid iddi gael llawdriniaeth mwyn cael y cochlear implant, sef beth sydd gen hi hyd at heddiw. Dwi wedi derbyn y ffaith bod fi'n rhan o fyddar, ond ar adegau mae'n anodd yn amlwg. Ond dwi wedi tyfu fyny a erbyn ŵan dwi wedi arfer efo fo. Mae Sarah'n blentyn bach hapus iawn, reit wahanol i sut mae heddiw yma, oedd hi reit full of confidence. Really mi oedd hi, sa chdi'n meddwl bod ti'n un hogan ac oedd hi heddiw. Tomboy ganol yr hogia. Oedd ruffian, dim yn licio gwisgo dim byd girly. A just plentyn hogan bach confident o'n adwy. Mae wedi effeithio rhan fwyaf o bywyd fi. Pam yn ysgol falle, o'n i'n gorfod cael cymhorthydd a trwy'r bywyd, trwy ysgol uwchradd. A o'n i'n gorfod eistedd ffrind, o'n i'n gorfod gwylio ffilms efo subtitles a falle. Ie, oedd o'n neud i chdi deimlo'n wahanol i pawb arall, ta? Oedd, o'n i'n teimlo, efo rhan fwyaf o'r amser, o'n i'n teimlo fel yn wahanol i pawb. Fatha bod fi'n cael fy trin fel yn un apal neu beth. So, sut o'ch chi'n gwybod bod gen Sarah problem cliw? Wel, oedd y reit ffynnu, dweud y gwir. Oedd hi'n deud pethau... I ddechrau, oedd hi'n deud pethau ffynnu pan oeddech chdi'n deud rhywbeth. Ac oedd hi'n repeatio fo wedyn yn ffynnu. Fatha, dwi'n cofio deud rhyw bethau fatha, awn ni efo newydd i parc hyn yma, for example. A sa hi'n dod i fyny efo... Pam ti eisiau mynd i Penrose efo beic heno? Teip hynna beth. Yeah. Ar y dechrau oedd o'n ffynnu. Ac o'n i'n meddwl dyn, na, di hyn yn iawn, cys oedd o'n digwydd yn amlach ac yn amlach. A o'n i'n meddwl, na, mae'n rhywbeth yn wrong efo yma, cys erbyn hynna oedd pawb yn pigo fi fyny. Mae'n siŵr bod yn mynd y waith, mae'n siŵr. So nathon ni gofyn os da'n cael test cliw yr ysgol. Nath i gael test cliw a ffeilio fo miserably. A wedyn nath i Bangor ffeilio bob test. Wedyn gath i 2 hearing aid do. So, lle bod ti'n gorfod byw efo 2 hearing aid, nathon ni ofyn os fysa'n cael gwneud rhywbeth arall. So nath i gael ei referio i Manchester i gael ei asesu i gael cochlear implant. Dyma ti wedi rhoi implant i fi gilydd. I ddechrau dwi'n rhoi y batri di mewn i'r siafft. Dwi'n gorau newid nhw tua bob 4 diwrnod a dwi'n cael nhw am ddim o ysbyty Gwynedd. Wedyn ar ôl rhoi y batri fewn, dwi'n rhoi y ceuad. So dyn nhw'n mynd disgyn allan. Wedyn dwi'n connectio y cod lle mae'r sŵn yn trafeilio o fama i fewn i'r magnet. So dwi'n connectio hwnna efo'r magnet. Wedyn dwi'n connectio y darn batteries i'r darn sŵn. So mae gyd efo'i gilydd. Wedyn i orffan efo fo, dwi jyst yn rhoi darn bach yma yn efo. Dwi'n mynd fatha fel o'n i'n tyfu fyny, nes i sylwi bod fi'n licio mynd i watcha ffilms a falle efo ffrindiau fi, achos do'n i'n methu clywed o. A sy'n teimlo fel bod fi'n cael adael allan, cys bod ni gyd yn ffeindio fo'n ffynnu a falle, ag do'n i'n clywed o. Dych chi'n falch bod Sarah wedi cael yr implant? O, ynddo. O, ynddo. No doubt about it, ynddo. Cys oedd o'n heb yr implant, oedd o'n just hard work. Go iawn. Oeddech chdi'n gorfod repeatio dy hyn trwy'r amser. Oeddech chdi'n gorfod... Dwi dal yn gorfod gwynebu hi siarad rwan, ond dim gymaint. Hefyd appearance da i genod, dyn nhw'n licio 2 hearing aid mwyn o gwallt yn cuddiad yr implant. So, ynddo. O chdi neu wyt ti dal yn teimlo yn wahanol i pawb arall achos o hyn? O, ynddo. Dwi'n teimlo fatha bod pobl yn meddwl o fi fel rhyw robot neu fath. Achos bod yna fatha darn o fi, sydd ddim yn fod. Wyt ti'n trio fatha cuddiad o? Ynddo. Na'i'm dangos o. Oedd hi'n ffitio, ti'n cael dy asesu mewn criteria. Ti'n gorfod pasio'r criteria. Ti'n modd, maen nhw'n deud, can she hear this? No. Can she do this? Yes. So wedyn, ti'n gorfod pasio'r assessment yna i gael dy cysidro, i gael implant. So mewn ffordd, oedd o'n ddewis i fi. Oedd hi'n cael, wedyn, ar ôl iddi basio fo, oedd nhw'n deud, yes, she passes. And she can have an implant. Wedyn, oedd e fyny ni wedyn penderfynu os oedden ni'n mynd i reid ti drwy hynna.
Be wyt ti'n gobeithio am yn y dyfodol? Dwi'n gobeithio fydd na fwy o technoleg i helpu plant fatha fi. Doedd heb gallu sylwi tan oedd o rhy hwyr. Wyt ti'n deall sign language neu wyt ti'n medru lip readio o gwbl? Dwi'n dallt y basics o sign language fatha helo a diolch a'r alphabet a felly. Ond dwi wedi dibynnu ar darllen gwefusau trwy bywyd fi gyd. Dyna o'n i'n defnyddio cyn fi gael y implant. Oedd o'n penderfyniad anodd i gael yr implant? Oedd o chydig bach yn anodd yn y sens am bod gynnu hi glyw yn y ddwy glust anyway. Oedd y risg o'r operation fysa'n colli'r ddau glyw yna. A fysa'r operation yn failure. Sgyn ti'n 100% guarantee mewn i'n un operation. So, it could have gone either way. Ella fysa hi wedi colli hynny o glyw fysa gynnau a fysa'r implant ddim wedi gweithio. Oedd hynna'n risg oeddech ti'n gorau gymryd. So, oeddech ti'n gorau, ond oedd yr risg yna'n fatha 20, dwi'n gofio 5% neu rhywbeth. So, oedd o'n mynd i chdi wedyn, ta cadw hi fel oedd hi efo'r hearing oedd gynnu hi, ond bod ti'n gorfod gwisgo 2 hearing aid. Erbyn diwrnod yr operation, oeddech ti'n fatha, ti cyn rhywbeth nerve-wracking, ti'n fatha, have I done the right decision, ydw i wedi penderfynu, ydw ni wedi rhaid sera drwy rhywbeth unnecessary, na wyrach fydd o ddim yn benefit iddi hi. So oedd all yn ôl. So. Dwi'n falch dwi wedi cael yr implant achos wwan dwi'n yn gorau stryglo gymaint pan mae pobl yn siarad i fi. Dwi'n actually gallu cael sgwrs iawn. A dwi'n yn gorau dibynnu a darllen gwefusau fel yn gorau o blaen. Dwi jyst yn gallu cael sgwrs normal. Dwi'n meddwl bod fi dal yn byw bywyd fel person normal. Achos dwi dal yn cael yr un cyfle a pawb arall. Even though mae'n anodd, dwi dal yn. A does y pobl yn yr un sefyllfa fi wbo, does fo ddim effeithio ar chdi fel person a dwi ddim yn rhwysio ar chi neu beth ti'n caru.